na oko tak 4 minuty minęło. Przewracam go. Jak widzicie, robię well done. Tutaj ta owca też. Zobaczmy, jak wygląda. Owca jeszcze niech poleży. Dymi się, dymi się, dymi się. Siemanko, siemanko. Ja właśnie opuszczam kwaterę i jadę na siłownię. Pierwsza rzecz, co robię, jak wstałem, zastanawiające jest to, która jest godzina. 16:33. Tak jak widzicie, robi się szaro, buro. Jak to się mówi w Anglii? The same shit, different day. Czyli to samo gówno, kurwa, tylko inny dzień. No i co? Tak jak zawsze, 16:30, kurwa. Batman wyjeżdża z jaskini do chuja. Oto jestem w dobrze znanym miejscu już. Powiem wam tak, nie chce mi się dzisiaj chuj, nie? A dzisiaj nakuzwiam bary w pionach. Koniec treningu. Powtórka z rozrywki. Ciężko było zacząć, ale już jest po wszystkim. Nie wiem jak jest w Polsce, ale tutaj na przykład można sobie wziąć Free Day Pass Entrance, czyli co, wejściówkę darmową, pierwszy dzień, sprawdzić, zrobić sobie trening za darmo. Wchodzicie za darmo, robicie sobie jeden trening no i oceniacie siłownię, czy wam się podoba, czy nie, czy chcecie, kurde, sobie wziąć trenować w tej siłowni, co nie? Także mogę jeździć, kurwa, codziennie po innej siłowni i wchodzić na ten darmowy pas, nie? Darmowe wejście. Także może być taki odcinek, że polatamy po siłowniach, zobaczycie jak siłownia wyglądają. Wjeżdżają chili czosnkowe oliwki. Wjeżdża łosoś z jakimś sosikiem. Wjeżdża serek topiony, wędzony, kozak. Wjeżdża sok z aloesu, aloe vera. Polecam, zajebisty i zdrowy. Olej z oliwki w sprayu. Zajebiście można sobie spsikać stejka. Herbata miętowa. Jasne, że tak. Jak widzicie, kojarzycie ten znaczek. W Polsce to jest Rexona. Tu się nazywa Sure. Łosoś, wołowinka, serek topiony na łososia. No i co? Muszę jedną ręką, bo kamerę muszę trzymać. Zwijam sobie go, nie? Elegancko. I układam. Mówi się, że takiej patelni się nie myje, ale ja umyłem, bo mi zaczyna dymić i umyłem ją normalnie. Ta patelnia waży 2,7 kg, czyli prawie 3 kg, nie? Ciężka, solidna, żelidna patelnia. To jest owca, też ją uteguję, smażę, nie? Psikuję wołowinę, oliwa z oliwek. Jedna, druga strona. Nie wiem czemu jest biała. Pieprzymy. Nie soli się stejka wołowego. Przed smażeniem, bo się kurwa
robi twardy. Patelnia już jest mega nagrzana, się z niej dymi. Skąd wiem? No bo jest tak nagrzana, że się kurwa złapać nie da. Więc wpierdalam go i lecimy. No na oko tak 4 minuty minęło. Przewracam go. Jak widzicie, robię well done. Tutaj ta owca też. Zobaczmy jak wygląda. Owca jeszcze niech poleży. Dymi się, dymi się, dymi się. Ja to jestem taki, że sprawdzam jak jest i jaki jest, nie? Jeszcze chwileczka. Także to jest efekt końcowy, tak to wygląda. Wołowina, owca, oliwki, łosoś i bułeczka. I to jest moja kolacja. Yo, piona. Siema mordeczki. Znajdujemy się w Blackpool, niedaleko Stanley Parku. Udajemy się na lokalny cricket club blackpoolowski. Czemu się tam udajemy? Ponieważ dzisiaj jest Bonfire Night. Co oznacza Bonfire Night? Bonfire Night oznacza to, że będą fajerwerki i uroczysta imprezka. A czemu będzie uroczysta imprezka? Ponieważ w 1605 roku próbowano dokonać zamachu na króla i podłożono dużo beczek z prochem pod parlamentem. I chciano dokonać zamachu, wysadzić chcieli parlament, zabić króla i wszystkich tych baranów tam z izby gmin i cały ten parlament wypierdzielić w piździet. Także nie udało im się to, ale żeby uczcić tą próbę zamachu, co roku 5 listopada jest Bonfire Night, czyli ludzie, nie tylko są imprezy, eventy, ale jest też tak, że ludzie kupują fajerwerki i wypuszczają je akurat w ten dzień. Także jest niedziela, idziemy na Bonfire Night i jest kulturka, piona. Także dotarliśmy pod Blackpool Cricket Club. Jestem tutaj, więc wbijamy się do środka i zobaczymy co tam się dzieje. Dziękóweczka. Jesteśmy na boisku od krykieta. Tak jak widzicie, to jest boisko do krykieta, gra się tutaj w krykieta. Tutaj dzisiaj będzie Bonfire Night. Tak jak widzicie, jest pub, jest miejscówka. Najechało się samochodów, jest wiele atrakcji dla dzieci, dużo jedzenia i zaraz to wszystko ogarniemy kamerką, także jest kulturka, piąteczka. Zaczynamy od typowego fast fooda. Szczerze ten fast foodzik mnie nie interesuje zbytnio. Jakaś taka buda i są burgery. Tutaj jest samochód z pajami, czyli z takimi ciastkami. To jest takie ciastko zapiekane, w środku są na przykład mięso z sosem gravy zapiekane w takim ciastku, także to się nazywa pie, co nie? Tutaj robią naleśniki, tradycyjne pancakesy, czyli tak jak widzicie, tradycyjne pancake'i lecą. Burgerownia, hot dogi, cheeseburgery, nie? Czyli to co kurwa najpopularniejsze, nie? To co grubasy jedzą najwięcej. Coffee and tea, yeah? Coffee and hot chocolate. Alright, nice one, thank you. Więc mamy stanowisko kawka, herbatka. Tu się kurde grubo smaży, co nie? Także jest kulturka tutaj. Na razie nie jestem głodny. Typowy samochód z lodami. Pan sprzedaje lody, right. Też widzę, tu się dzieje kawka i herbatka. Kolejny samochód z lodami. A tu co się dzieje? A nie wiem co tu się dzieje. Hello. You right. What you selling here? Well, we've got loads. We've got cocktails, Oh, brandy, yeah, wine, it's alcohol drink, so cider, it's yeah. it's a bar, Oh. beer. Okay, I come back here later. Okay. Thank you. Także tutaj macie ciasta, chłopaki, nie? I dziewczyny, nie? Pełno ciast, tak jak widzicie. Ciasta, ciasteczka. Eleganckie stoisko. Thank you. Tak jak widzicie. I popcorn, mordeczki za funta. Niemiecka kiełbasa, wieprzowinka. Widzę, że są parówki, hamburgery, cheeseburgery, frankfurterki, German. Za czwóreczkę, tak jak widać wszystko, świeżynki. Tutaj jakieś konkursy, coś, bouncy balls, można grać sobie w coś. Tutaj mamy też hamburgery, standardowo, nie?
Także no co, najwięcej co tu widziałem to słodyczy i burgerów, co nie? Także na tą chwilę tak to wygląda, mordeczki. A ja już na razie muszę wyłączyć kamerkę i zacząć się bawić. Hello, you alright? Yeah, You having good day today? well, we've only just got here, haven't we? We've just got here. Yo, this is camera. Hello. Camera. I'm doing my video blog. I'm that going on YouTube. Oh my god, I'm Yeah, Taylor. you'll be famous now. Nie wiem gdzie idę. Ale tak jak widzicie, ludzie sobie siedzą, piją piwko, elegancko, kulturka. Tak jak widzicie, jesteśmy na Blackpool Cricket Club. Cotton candy, czyli po polsku wata cukrowa. Całkiem słodka. You doing like hot chocolates with mixed with alcohol? Yeah, so it's like a boozy hot chocolate. Yeah. Really thick hot chocolate. Yeah. And then you can choose which one you want in it. Okay, so I can try something with Captain Morgan then, please? That's good. Yeah. The hot chocolate? Yes, please. And do you want cream and marshmallow? Yes, please. Something for her. I don't know. We can do a non-alcoholic one, or we've got fruit. Yeah, I didn't even need to talk anymore, did I? Give me the chocolates. And do I even need to ask about cream and marshmallows? Tak wygląda gorąca czekolada z rumem i z pianką. Masakra, nie? Ale zajebiste, nie? Masakra. Gorąca czekolada z rumem, nie? Z bitą śmietaną i z taką pianką, nie? 3,50, nie? 3,5 funta, ale naprawdę zajebiste, kozackie, nie? Smakuje dobrze, ale ja bym dodała więcej czekolady. Oto pozdrawiamy was wszystkich, mordeczki, yo! Mordeczki, standardowa sprzedaż świecidełek, świecące miecze, kółeczka i inne rzeczy. I Polacy. O, Polacy, siemanko. Cześć! Skąd jesteście? Skąd przybywacie? Z Blackpool ogólnie. Z Blackpool, ale jeszcze z Gdyni mnie, tak? Tak. No to pozdrówki dla całej Gdyni, piąteczka. Pozdro, Zawiercie. Jak macie na imię? jestem Magda, cześć. Magda i Marzena. Także pozdro Bawcie się dobrze. Tak, pozdro dla całej Gdyni, piąteczka. Dzięki. Zachciało mi się piwko. Czemu nie? Poza tym jest można tutaj płacić kartą, a we wszystkich innych stoiskach nie można płacić kartą. No i co? Futbol leci, nie? Jak to w każdym pubie, nie? Także jest elegancko. Trzeba się dopchać do baru, więc kurwa chwilę mi to zajmie, ale gdzieś tu się wcisnę, co nie? Thank you. Wjeżdża San Miguel. Otrzymałem pytanko, czy piję w środku, czy piję na zewnątrz. Dlatego, że piję na zewnątrz, dostałem w plastiku, nie? Jakbym wybrał opcję, żeby pić wewnątrz, to musiałbym zostać na wewnątrz, ale dostałbym w szklance normalnej, nie? Także wybrałem opcję na zewnątrz, dlatego leci San Miguel w plastiku. Jest fajny klimacik tutaj, nie? Naprawdę, dużo ludzi, dużo młodych ludzi w ogóle, dużo rodzin, dużo wszystkiego, nie? To jest moja miejscówka na dzisiejszy wieczór. Jesteśmy na tarasie, mordeczki, kamera ustawiona, jest kulturka. Niech moc będzie z wami!
Bardzo dużo się ludzi zeszło, młodych, starszych, różnego typu rodzin, także naprawdę zajebiście się tutaj wszystko kurwa dzieje, bo dzieje się naprawdę tutaj zajebiście, nie? Także naprawdę podoba mi się tutaj, nie? Mordeczki, tam jak widzicie jest możliwość jeszcze wbicia się na wyższy taras, ale nie wiem o co tam chodzi, chyba pewnie gdzieś jest wejście, co nie? Oh, hello. You okay? Hello. Yeah. You alright? Yeah? Yeah, not bad. Is there any love to be found? Is there any
Także mordeczki, fajerwerki były udane. Naprawdę zajebiste show. Od zajebania ludzi. Naprawdę podobało mi się to. Teraz trzeba się stąd wydostać. Więc jak się wydostaniemy, to już będzie elegancko, co nie? Najlepsze ujęcia, wszystko jest zrobione. Także zajebiście, że tutaj byłem, bardzo się cieszę, nie? Powolna ewakuacja się rozpoczęła. Dziękówka za obejrzenie kolejnego odcinka Pestka Films. Czekajcie na następny odcinek, a w tym odcinku to już wszystko, więc pozdrawiam Was i jest kulturka mordeczki. Piona!